Pātimokkhaṃ adhisessāmi, taṃ sabbe vasantā sādhukaṃ suṇoma manasikaroma. Yassa siyā āpatti, so āvikareyya, asantiyā āpattiyā tuṇhībhavitabbaṃ. Tuṇhībhāvena kho panāyasmante parisuddhārevi tissāmi. Yathā kho pana paccekapuṭṭhassa veyyākaraṇaṃ hoti, evamevaṃ evarūpāya parisāya yāvatatiyanussāvitaṃ hoti. Yo pana bhikkhu yāvatatiyanussāviyamāne saramāno santiṃ āpattiṃ nāvikareyya, sampajānavussāvādassa hoti. Sampajānavussāvādo kho panāyasmanto antarāyiko dhammo vutto bhagavatā. Tasmā saramānena bhikkhunā āpannena visuddhāpekkhena santī āpatti āvikātabbā, āvikatā esa phāsu hoti. Uddiṭṭhaṃ kho āyasmanto nidānaṃ. Athāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Nidānaṃ niṭṭhitaṃ. Atra ime cattāro pārājikā dhammā uddissā āgacchanti. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ sikkhāsājīvasamāpanno sikkhaṃ apacchakkhāya dubbalyaṃ nāvikatvā methunaṃ dhammaṃ paṭiseveyya, antamaso tiracchānagatāyapi, pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu gāmā vā araññā vā ādinnaddheyya saṅkhātaṃ ādiyeyya, yathārūpe adinnādāne rājāno coraṃ gahetvā āneyyuṃ vā bandheyyuṃ vā pabbājeyyuṃ vā, corosi bālosi malosi thenosīti, tathārūpaṃ bhikkhu ādinnaṃ ādiyamāno ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu sañcicca manussaviggahaṃ jīvitā voropeyya, satthahārakaṃ vā samaṇiseyya, maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya, maraṇāya vā samādapeyya, ambho purisa, kiṃ tuyhiminā Yo pana bhikkhu anabhijānaṃ uttarimanussadhammaṃ attūpanāyikaṃ alamariyaṃ ñāṇadassanaṃ samudācareyya, iti jānāmi iti passāmīti, tato aparena samayena samanuggāhiyamāno vā asamanuggāhiyamāno vā āpanno visuddhāpekkho evaṃ vadeyya, ajānamevaṃ āvuso avacaṃ jānāmi, apassaṃ passāmi, tucchamussa vilapanti, aññatra adhimānā, ayampi pārājiko hoti asaṃvāso.